Ша верг машенахь ву, цхьа со ву-кх велосипед хехкана веана. И тохар дӀахӀотто меттиг ца битина оцу стоянкехь. Со цхьана хӀуманах ца кхета-кх, цӀера дуьйна дӀа хехкана хӀокху спортзале хьа а вогӀий, беговой дорожка тӀехь ида а идана, юха кхузара хехкана цӀа муха гӀур ву? Цул а атта дац, цӀера дуьйна дӀа гӀаш хьа а веана ю, гӀаш дӀа цӀа ваха. Стен дой эрна бензин? О, вайкх. Алло. Шуьш мичахь лела шу? Вай, со хьан веана-м дуккха хан ю? 5 кила тӀера охьакхосса кхиъна. Бакъдерг аьлча, иттех тӀекхетта. Да. Массо а руководительшка аьлла-кх шефо, спортзале лела. Вайга ца аьлча хӀун до? А чем мы хуже? Хьанна хаьа кхана вай мича дарже кхочу? Ца моьттург хуьлуш зама ю хӀара. Да. Хьан волий вала шиъ? А, чу вогӀуш ву бохуш. Давай, жду. Да, душа и разум просит спортивной фигуры, а желудок просит жижиг галнаш. Есть или не есть, вот в чём вопрос. Яа, яа, йиъ де карор йо. Хай, салам алейкум! Ва алейкум ассалам! Болх беш ву. Ва алейкум ассалам! Физкульт, привет! Привет! Собар де, и ву юьхьа буйнахь ерг. Таксовать дан балха-м ца вахана. Такси знак яцара, шахматаш ю. Я тренирую свой интеллект. Акхо дуьйцу ас кхузахь цхьанхьа тренажёр для мозга го йо. ДӀавалахь, дӀа цунна мичахь ю мозг? Собар де, ахьа хӀун леладо, буйна батон йоьллан спортзале ма веана. А, со мох накъост ду кхузахь цхьа блинаш ду аьлла валий, ну. Хьан верзахь мичахь ду и блинчикаш? И до угля ду-кх, 5, 10, 25 килограммов. Уьш хӀун блинчикаш ду? Для штанги дуьйцу хьоьга, дика ду-кх уьш эчки долуш. ХӀа, не, уьш дӀадахьа гӀертар вара хӀума. Ас хьоьга массо а аьлла, и хӀумаш ма леладе аьлла. Ала забарина. Юучун тӀехь соьца цӀеллиг цӀа ма елахь забар. Ма ейша. Шуьш цӀахь витан, цул йиса хьа а веана, индивидуальный занятие дӀавахана велар со кхузара. Валлахь, хьуна гӀоле-м дара. Индивидуальный аьлча дагадеа суна. Ас хьуна DVD-дискаш ма делли для просмотра, зарядка для похудения. ХӀун дира царехь? ДӀавала, дӀа, Валерий. Лоханули тебя? Ну. ГӀуллакх ца хилира сан царех. Муха гӀуллакх ца хилла? Иштта. Диски хьош галнаш юуш, диски хьош чӀепалгаш дууш. Иштта диван тӀехь цхьа бутт хан яьккхи ас, цхьа а результат ца хилар гай тӀеяьлар бе. Ва, со лаза. Цхьа а сийла воля яц хьо накъост, ма доккха хӀума ду хьо да. Хьо ваьлча соьга лолахь дискаш. Сийла мер воля яц. Собар де. И вообще хьайна тӀе хьажахь, колобок. Цхьа жима къинхетаме хила оцу хьайн дегӀе. Жима хилча тоьар ду те уьш? Цигахь большой къинхетам нужен. ХӀа, не? ТӀехула тӀе, хьо тахана Спарта олуш йолу спортзалехь хила везаш вацара, хьо кхуза стенна веана? ДӀаяьккха, дӀадела дахь Спарта. Цу спортзале лела волавелча, 30 бӀе туьма декхар ваха со нахана. Ой, иштта еза ю цигахь тренировкаш. Тренировкаш дерг ца хаьа суна. Цу чуьра и столовый буфет, и мича Ӏемах баккха. Цундела гуш ду-кх ахь хӀун качать йина. Эй, хьан ахча эрна ца дайна хьуна. Да, результат налицо. Да. Ас юучун почётный цӀа вер хир ву-кх шу шиъ доккхун. И далин цӀе яа, аппетит хьалйоккху ахь. Вай цхьа жима бег ян еза. Давай за мной. Давай, давай. Лилай ма кӀордий суна и бег, окху хиъна Ӏаччахь я ца мега? Ца мега. КӀентий, со цхьана хӀуманехь ца кхета-кх. Мне всегда было интересно. И футболисташ тренировкаш еш, цара бег еш, и вратарь стен уьду? А? Ахьа дуьйцу кхин а хаза. Цхьанхьа проиграть дина мийра бехк болахь, цара царна вада ца веза цо. ХӀаа, не? Вратарь хила лаьттар ма вац, и хьан тоьхна тахана мийра пропускать ца бахара. Цундела вайн цхьана мийра бехк болабали тренировкаш тӀетаӀа. Аса-м кӀирнах шос по 12 приседаний, отжиманий шу шуна. Суна санна цхьаъ лата дуьхьал валахь, хӀун дан воллу тӀаккха? Дера вал, приседанеш, отжиманеш йина цецвац. Ха-ха-ха! ТӀаккха ахьа хӀун дийр оцу хьайн лата дуьхьал ваьлча цхьанна? Аса? И, во-первых, цхьаъ вацара, ялх вара. Сан кхераваларе хьаьжча, 10 хила тарло. ТӀаккха, тӀаккха хӀун дира аша? ХӀун дира боху, хӀун ду? Хьан тӀе хилал? Цхьаьнниг ма дийцалаш. Цхьана дийнахь буьйса яра. Дукха Ӏежа буьйса яра. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кукушка яцара цигахь. Сил-седар чу лепаш. Дара. Дацара. Бода бара. Дукха Ӏежа бода бара. Хьан вогӀуш ву со цхьана тропинки тӀехь, бӀаьрг-пӀелг Ӏоьттуш гур доцуш. Чу вирзи со, цигахь лаьтташ котельни ю, котельни уллехь тӀехволчу хенахь со. Вай! ХӀун ду ахь, кхерий-кх ахь со? Ва, сер метта хиллехьара вийна хир вара хьо. Короче, цу буьйсанна хьан вогӀучу хенахь дуьхьал бойла, тӀекхаьчна соьгара ахча хьадаьккхи цара. Кожаный куртка хьаяьккхи, нойцал вахча, ел йолу. Ондатри куй хьабаьккхи, саттас хьадаьккхи. Ой, хьо-м нойцал ца вайна, тӀе юма йоцуш висна ваьлла. Валлахь, собар де, хьан яцара цхьа золотой медаль яцара хьан юниор по боксу аьлла, дуьхьало ца йира хьан царна? Яра, цхьа дика цу дийнахь хьан ца ийцара ас, и цӀа хьайтинера. Ма эхь дуй, ма эхь дуй. Соьгара-м йоккхур яц хьуна цара хӀума. Хьоьгара мо йоккху цара хьан яккха хӀума хила ца хилча. Я хилча хьо ма вац Ӏаржелчул тӀаьхьа чуьра ара волуш. Ара ваьлча, я оцу уьйтӀера кегий бераш еттар ю, я мохо вадина дӀахьур ву. Ха-ха-ха, да довлий шун, со ца вайса, вы меня не знаете. Со ма ву, со сеца ма велаш. Со ма ву. Хьо мац цхьаммо сецош. Со-м Леча Курбанович, ринге араваьллера шуна один на один. Вай. ТӀаккха хӀун дира хьуна цо? ХӀо сон, хӀо сон. Ас в первом же раунде, на первой же секунде кхерина чу сахьал даьккхира цунна. А, хӀун дуьйцу? Ох, кхерина. Иштта, со велла моьттура цунна. Да, да, хьо дика-м висна, валлахь, висна. Висна. Цундела шайн фантазиш йити, тренировкаш тӀе таӀал. Давай! In the heat of the night. Давай! А хӀун деш ву? Бале йоллакх суна тренировкаш йо. А, собар де, охьа чохь цхьа Red Bull, адреналин хӀумма яц те? Яц. Давай, и хӀумаш кху чохь юхкича ма яц. ХӀунда? ХӀунда боху, хӀун ду? Ца хезна хьуна? Цхьа кхо де хьалха цхьаммо ворхӀ банка энергетик мел, велотренажер тӀе хьалаваьлла. И педалаш хьийза волавелла, кхин саца ца луш, цо велотренажер тӀехь хаьхкина дӀавахана боху. Кхо де хан ю боху лоьхуш, хӀинца карийна вац боху. Шин да вис цундела. Делахь, Тамусин эцча хӀун дара теша и велотренажер? Цунна хӀунда оьцу и? Царна хаьхкина дӀагӀур яцара теша? И дуьне мел ду? Э, вайнаш дӀабаха баьхкина бац. Э, бац. Цу тӀехула тӀе зийна а ма яра соьга. Ша фитнесе йиг цхьа жима вес кийна те еза шен бохуш ю. Вай, тӀаккха хӀунда ца ялийра, а? Ас и дукха чӀогӀа экспресс-фитнес-центр для женщин дӀахьажийра кхунна. И хӀун центр ю, и мичахь ю? Дера ю, и дӀо лакхачу ломахь. Ӏуьйранна гӀаттана етт озар, керт ахкар, асар дар, йол тӀе гулъяр, шовдан тӀера хи кхехьар, цул дика фитнес яц кхунна цунна цхьаъ. Цунна чул чӀогӀа хьуна ма яра и оьшу, хьо хӀунда ца вахара цига? Ахь дуьйцу хаза, ас хӀун до цунах, сама ю идеальная фигура. А, мультфильм чуьра Карлсона а дайна, я мужчина в расцвете сил ду. Дера, хьо ван ма ву цхьа Карлсон букъ тӀе вентилятор йоьлчхьана. Хьо хӀума олу, ма хьайна тӀе хьажа, Дела дахьаш, хьайга. Оцу неӀарехула и гай чу яхьадаьлла, 10 минот яьлча бен хьо гуча а ма ца волу. Собар дел, хьан юха дерзадел хьайн горга дел. Ахь дуьйцург ду хаза. Цул и хьо вийцахь, яа хӀума охьахиъча, и гай оцу столах дӀагӀур те хьайн тӀе ца кхочуш долу куьйгаш дийцахь. Шу ховша хӀума олуш. Вала хьо Ӏаса. Сам дац ахь дуьйцу гай. Это мой авторитет, ду хьуна. О, чӀогӀа латтаелахь, охьаваьжча керчан дӀагӀур ю хьан авторитет. Со ма ву мехкаршна хазахеташ, дукха везаш кӀант, от девушек нет отбоя. Цундела хир ву хьо пенсионераш санна санаторий дӀалаьцнаш. Хьо цара ма ца виг цхьаннахь. Суна просто ца лаьа. Соьга-м хьан яц дукха зудабераш телефон. Эй, кӀентий, собар де, ладугӀийша. Суна Гранд Паркехь гина цхьа хаза йоӀ. Цхьа лекха товш хаза йоӀ ю. Коьрта доккха йолакх ду, тӀехь ешшара еха коч ю. ТӀаккха, тӀаккха. Сама скромность. ТӀаккха? Ой, цхьана сахьта къамел де ас. Сой, ой, Виктор, сой телефон номер кхитта. Йист хьан ца хилла-кх? О, йист стенна ца хуьлуш ю? Мотт кхобуш ма яцара хӀара. Манекен хилла-кх. Хьуна-м хила хуьлу, нахана ца хуьлу. Дера, цхьаболу зударий бан бу ша манекенаш санна, хьан къаста а лур боцуш бу-кх. ХӀан-хӀа, крашеный меш ю хьуна, тӀедоьхкина цӀацӀамаш ду, тӀеоьхкина мӀараш ю, хӀоккхул том поппар бу тӀебиллина. Тхо дӀавала хьайн тӀехь ма гайта. Тхо Дала тӀе ма дойтийла. Цу тӀехула тӀе вайн цхьаннена реза хуьлуш яц хьуна. ХӀинца настоящий кӀентий бисна а бац бохуш. А тхо-м кхузахь ма дай. Далеко ходить не надо. ХӀан-хӀа. Ау! Давай, давай! Вперёд!